no saben el dolor que tiene uno ni que tiene la niña. Malparió es eso. Habla Rosa. Aló. Habla con Rosa. Dios se trata aquí, papá. Y tenemos que hacer piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Y el que saque, o sea, por ejemplo, si él saca papel y yo saco tijera, él pierde, él va a correr desde allá hasta allá y regresar acá. Sí, así. Pues. Entonces vamos a comenzar con este videito. Bueno, comienza. 3, 2, 1, ya. Piedra, papel o tijera. Ya. Piedra, papel o tijera. ¿Quién es? ¿Alguien? ¿Qué le pasó? Se quedó trabado. Se quedó trabado. Piedra, papel o tijera. No. Ya. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. No. Ya. Piedra, papel o tijera. Epa. Ustedes no vieron, pero ahorita casi me caigo. A ver. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. No. Ya. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. ¡No! Ya. Piedra, papel o tijera. Ya. Ahorita, no sé, no veo cuando casi me caigo. Ya se relajaron un poquito. Está durmiendo. Sí, mamá. El doctor me voy a hablar porque ya bueno. Él viene, pero se envuelve ahí. Sí. Yo tengo una cosa, Piedra, papel o tijera. Tenemos que pausar el video. Tengo que pausar el video para
para hacerme el otro paquete de papas. Y lo voy a seguir. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Ya. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel. Piedra, papel o tijera. ¡Anda, ven! Piedra, papel o tijera. ¡Oye, intento! Piedra, papel o tijera. Tenía hambre. Pero espera. Deja un favor. Ay, yo me como esos sobrados. ¿Será que lo vendimos por esas polaco? No. Hágale, hágale. No. Repitámoslo. Algo de ustedes. ¿Lo repetimos o no lo repetimos? Like. Dale like. Like si quieren que juguemos otra vez este juego pero con agua o que nos juguemos este y grabemos otro video. Vean el reguero
¿Hasta cuándo no? ¿Hasta cuándo no? ¿Hasta cuándo no? ¿Hasta cuándo no? ¿Qué? ¿Hasta cuándo no? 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 ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo no? ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Bueno, chicos, chao. Acuérdense De suscribirte, dale like y de activar activar la la campanita de campanita. notificaciones cuando Samu y Juli son un novio. Ustedes son los primeros en verlo. Chao.